Grut applaus is der justerjûn foar Pieter Weening as de hurdfytser fan De Harkema oan de start ferskynt. Hy ried yn it rôze by de Giro d'Italia en dêr binne se yn Surhústerfean mar wat grutsk op. En kado's binne der foar Lieuwe Westra, de man fan de Tynje dy't sa opfoel yn de Tour de France. En dan sjogge we ynienen dizze skonken, in pear wike lyn miskien wol de bekendste skonken fan de wrâld. It is Johnny Hoogerland, de Zeeuw dy't yn de Tour troch in auto ramd waard en yn it stikeltried terjochte kaam. Syn boltsjefyts wurdt feild en de opbringst, 5600 euro, giet nei in goed doel. Dizze man is bliid mei syn oanwinst. In opfallende ferskining yn it publyk, in man mei de Australyske flage. Dat kin mar ien ding betsjutte. Ik ben alleen hier voor Cadel Evans. Ik kom zelf uit Australië. Ik ben hier geboren en getogen en ik wil Cadel zien. It publyk hat der efkes op wachtsje moatten, mar dan ferskynt toerwinner Cadel Evans. Mei grut entûsjasme wurdt de man fan Down Under ûntfongen. What do you think of the ambience so far? Oh, very nice, very nice. But Dutch criteriums, I know everyone loves the criteriums in Holland, and so nice to be here. Do you have some time to relax? Not a great deal, no, not a great deal. I see a big fan next to you as well. Yeah, Cadel, I'm from Australia, mate. Oh, I travelled really? all the No way way. from Melbourne. What, to this Seriously. criterium? Yeah, You're to kidding come- me. I'm not joking. I live in Holland, but I travelled all the way up here. Nei alle hektyk is it dan safier. Der wurdt start en de tûzenen minsken oan de kant kinne harren helden yn aksje sjen. Yn it begjin moat de organisaasje noch efkes ymprovisearje as de reklame del driget te kommen. Mar it wurdt gau oplost en der kin folút fytst wurde. Man, hoe leuk is dit? Ja, dit is gezellig. Hartstikke mooi. Ja, gewoon leuk om die bekende jongens te zien van de Tour de France. 3 weken voor de tv gezeten en nu kunnen we het live zien. De winst giet úteinlik ferrassend nei, hoe kin it ek oars, Cadel Evans. Pieter Weening wurdt twadde, Lieuwe Westra einiget as tredde.